Emma, une jeune femme dans la vingtaine, expatriée en Inde pour ses études, se sentait épuisée par le bruit constant et le rythme effréné de la ville. Le bruit des voitures, la foule omniprésente et la chaleur étouffante l'avaient poussée à envisager une évasion temporaire. Elle rêvait de calme, de nature et de moments de tranquillité. Ainsi, elle décida de partir en camping sur une plage isolée pour le week-end, accompagnée de son fidèle chat, Lilo. Durant la semaine précédant son départ, Emma passa ses soirées à planifier son escapade. Elle dressa une liste de tout le matériel nécessaire. Une tente légère mais résistante, un hamac, de quoi faire un feu de camp, des provisions et bien sûr, les affaires de Lilo. Chaque élément était soigneusement choisi pour garantir confort et sécurité. Lilo observait attentivement les préparatifs de sa maîtresse, sa curiosité éveillée par les nouveaux objets qui envahissaient leur petit appartement. Emma lui parla de leur prochaine aventure, comme pour le préparer à cette expérience nouvelle. Lilo, bien qu'un chat d'intérieur, semblait ressentir l'excitation de l'aventure à venir. Le vendredi soir, Emma boucla enfin son sac à dos. Elle vérifia une dernière fois qu'elle n'avait rien oublié. Tente, hamac, couverture, nourriture pour elle et Lilo, lampe de poche et son livre préféré pour les soirées calmes sous les étoiles. Satisfaite, elle se coucha tôt, impatiente de commencer son escapade. Le lendemain matin, Emma et Lilo quittèrent leur appartement à l'aube. La ville était encore endormie et le silence matinal offrait un avant-goût de la tranquillité à venir. Emma prit le train en direction de la côte, un trajet qui lui permettait de laisser derrière elle le tumulte de Bombay. Lilo, installée confortablement dans son sac de transport, observait les paysages défiler par la fenêtre. Arrivés à la gare, ils prirent un tuk-tuk pour rejoindre la plage. Le chauffeur, un homme jovial, s'émerveilla de voir un chat si calme et curieux voyager ainsi. La route sinueuse leur offrit des vues splendides sur l'océan et Emma sentit son cœur s'alléger à mesure qu'ils approchaient de leur destination. Enfin, ils arrivèrent à une plage isolée, loin de l'agitation touristique. Emma paya le chauffeur et respira profondément l'air marin. La vue de l'océan, les cocotiers et le son des vagues l'emplirent immédiatement d'une paix intérieure. Elle se mit à explorer les environs, cherchant le spot parfait pour installer son campement. Après quelques minutes de marche le long du rivage, Emma trouva un endroit idéal entre deux grands arbres, offrant à la fois ombre et protection. Les arbres majestueux, avec leurs branches épaisses et feuillues, formaient une sorte de cocon naturel, parfait pour se reposer. Leurs racines saillantes et robustes créaient de petits abris où Lilo pourrait se cacher et jouer en toute sécurité. Emma posa son sac et libéra Lilo, qui commença aussitôt à explorer les environs, reniflant curieusement le sable et les coquillages. Le chat, avec ses yeux brillants et son pelage doux, semblait en harmonie avec ce paysage paisible. Avec méthode, Emma monta son grand hamac entre les arbres. Elle tira sur les cordes pour s'assurer qu'elles étaient bien tendues et solides, vérifiant chaque nœud avec soin. Le hamac, fait d'un tissu résistant et confortable, se balançait légèrement sous la brise marine. Elle installa ensuite ses affaires sur le sable, disposant ses provisions, ses vêtements et son équipement de camping de manière ordonnée. Lorsque le soleil disparut derrière l'horizon, Emma sentit l'air se rafraîchir légèrement. Elle décida qu'il était temps de préparer le feu de camp et de savourer un bon repas. Avec méthode,
elle commença à rassembler des branches et des brindilles sèches qu'elle trouva autour de son campement. Elle disposa les morceaux de bois en une petite pyramide sur le sable, s'assurant que la base était bien aérée pour permettre une bonne combustion. Emma sortit un allume-feu de son sac et l'utilisa pour allumer les brindilles à la base de la pyramide. Les flammes commencèrent à danser timidement, gagnant rapidement en intensité alors qu'elle léchait les morceaux de bois secs. Le crépitement du feu, combiné au bruit des vagues, créait une ambiance chaleureuse et apaisante. Elle ouvrit ensuite sa glacière et sortit les provisions qu'elle avait achetées sur la route. Il y avait des légumes frais, des poivrons colorés, des courgettes et des oignons, ainsi que des saucisses savoureuses. Emma plaça une grille métallique au-dessus des flammes et commença à préparer son festin. Elle découpa les légumes en morceaux réguliers, les assaisonna d'un peu d'huile d'olive, de sel et de poivre, puis les plaça soigneusement sur la grille. Les légumes commencèrent à griller, libérant des arômes appétissants qui se mêlèrent à l'air salin. Ensuite, elle ajouta les saucisses sur la grille, les retournant régulièrement pour qu'elles cuisent uniformément. Pendant que le repas cuisait, Emma s'installa près du feu. Lilo blottit contre elle. Le chat, fasciné par les flammes, observait les mouvements du feu avec des yeux grands ouverts, ses oreilles remuant légèrement à chaque crépitement. Emma caressa doucement le pelage de Lilo, savourant ce moment de pure tranquillité. Le ciel, désormais plongé dans l'obscurité, était parsemé d'étoiles scintillantes. Emma leva les yeux, émerveillée par la beauté du firmament. Loin des lumières de la ville, les étoiles semblaient plus brillantes, plus proches. Elle repéra rapidement la grande ourse et l'étoile polaire, des repères familiers dans cet océan d'étoiles. Lorsque les légumes furent tendres et légèrement caramélisés, et que les saucisses étaient bien dorées, Emma retira la grille du feu. Elle disposa les aliments sur une grande assiette, coupant une partie des saucisses en petits morceaux pour Lilo. Elle plaça ensuite l'assiette sur une nappe qu'elle avait étendue sur le sable, créant une table de fortune sous le ciel étoilé. « Bon appétit, Lilo !» murmura Emma en posant délicatement les morceaux de saucisses devant son chat. Lilo, après avoir reniflé les morceaux de viande, commença à manger avec enthousiasme, sa queue se balançant de contentement. Emma prit le temps de savourer chaque bouchée, appréciant la simplicité et la richesse des saveurs. Les légumes, grillés à la perfection, offraient une texture croquante et juteuse, tandis que les saucisses apportaient une note de chaleur et de réconfort. Chaque gorgée d'air frais et salin ajoutait à cette expérience sensorielle, rendant ce repas en plein air inoubliable. Après le dîner, Emma nettoya rapidement les ustensiles et remit un peu de bois sur le feu pour maintenir les flammes vivantes. Elle sortit une couverture douillette de son sac et s'installa confortablement près du feu, Lilo se blottissant immédiatement contre elle. Avec une tasse de thé chaud entre les mains, Emma regarda les flammes danser, les ombres projetées par le feu, créant une atmosphère presque magique. La douce chaleur du feu, combinée au ronronnement apaisant de Lilo, plongea Emma dans un état de relaxation profonde. Elle ferma les yeux un instant, écoutant les sons apaisants de la nature. Le craquement des branches dans le feu, le murmure des vagues et les bruits lointains de la faune nocturne créaient une symphonie naturelle qui enveloppait Emma dans un cocon de tranquillité. Lorsqu'elle rouvrit les yeux, elle se sentait complètement détendue. Elle prit son journal de bord et, à la lueur des flammes, écrivit quelques mots pour immortaliser cette soirée parfaite. Elle nota les petits détails qui avaient rendu ce moment si spécial. La saveur des légumes grillés,
le doux ronronnement de l'îlot, la beauté du ciel étoilé. La nuit avançait lentement, et Emma finit par ranger son journal. Elle éteignit la lanterne et laissa le feu se consumer lentement sous sa surveillance. Elle s'endormit dans son hamac, bercée par le doux bruit des vagues et le souffle paisible de l'îlot. Cette première nuit sur la plage était un prélude parfait à l'aventure revitalisante qui les attendait. La journée se passa paisiblement, Emma prenant le temps de savourer chaque instant. Elle se promena le long de la plage, ses pieds s'enfonçant légèrement dans le sable tiède. Les vagues venaient lécher le rivage avec un rythme régulier, créant une mélodie apaisante qui invitait à la détente. Emma observait les oiseaux marins planer gracieusement dans le ciel, leurs cris lointains se mêlant au bruit des vagues. Les mouettes et les pélicans plongeaient parfois dans l'eau, ajoutant une touche de vie à cette scène idyllique. Le coucher de soleil arriva, peignant le ciel de nuances de rose, d'orange et de violet. Les couleurs se reflétaient sur l'océan, transformant la surface de l'eau en une toile vibrante et mouvante. Emma s'assit sur le sable, l'îlot blotti contre elle, et ils contemplèrent ensemble ce spectacle naturel. Le chat, paisible et rassuré par la présence de sa maîtresse, ronronnait doucement. Emma se sentait déjà plus sereine, loin du stress de la ville, emportée par la beauté simple et immuable de la nature. Le lendemain matin, Emma se réveilla doucement, bercée par le doux son des vagues caressant le rivage. Elle ouvrit les yeux et se sentit immédiatement enveloppée par l'air frais et salin. Le soleil venait tout juste de se lever, teintant le ciel de nuances douces de rose et de doré. L'îlot, blotti contre elle, dormait encore profondément, son souffle régulier montant et descendant avec tranquillité. Emma resta un moment dans son hamac, savourant la paix de ce matin naissant. Elle s'étira lentement, savourant la sensation de ses muscles se réveillant doucement. Finalement, elle se leva avec précaution pour ne pas réveiller l'îlot et enfila ses vêtements de bain. Elle voulait profiter de la mer avant que le soleil ne devienne trop fort. Elle se dirigea vers l'océan, ses pieds s'enfonçant doucement dans le sable frais. La mer était calme, les vagues venant mourir doucement sur le rivage. Emma entra dans l'eau, sentant immédiatement la fraîcheur revigorante l'envelopper. Elle nagea tranquillement, laissant l'eau salée caresser sa peau, lavant toute trace de stress et de fatigue. Elle se laissa flotter sur le dos, regardant le ciel clair au-dessus d'elle, se sentant complètement en harmonie avec la nature. Après un bon moment passé à se baigner, Emma retourna sur la plage, se sécha rapidement et retourna à son campement. L'îlot était maintenant éveillé, observant les environs avec curiosité. Emma lui sourit et décida qu'il était temps de tenter sa chance à la pêche. Elle prit son matériel de pêche et s'aventura le long de la côte, l'îlot trottinant joyeusement à ses côtés. Ils trouvèrent un endroit calme, une petite crique abritée où les poissons semblaient abondants. Emma installa son matériel et lança sa ligne, espérant attraper quelque chose pour leur déjeuner. Les premières tentatives furent infructueuses, mais Emma ne se découragea pas. Elle aimait la tranquillité de ce moment, l'attente calme entre chaque lancée, le clapotis de l'eau contre les rochers. L'îlot, curieux, observait les mouvements de l'eau, parfois essayant de capturer les reflets scintillants sur la surface. Finalement, après plusieurs essais, Emma sentit un tiraillement sur sa ligne. Elle tira doucement mais fermement, et après un petit combat, parvint à sortir un maigre poisson de l'eau. Un sourire de satisfaction éclaira son visage. Ce n'était pas un gros poisson, mais il était suffisant pour leur repas.
elle continua à pêcher pendant un moment, attrapant encore quelques poissons similaires. De retour au campement, Emma se mit immédiatement à préparer le déjeuner. Elle nettoya les poissons avec soin, puis les assaisonna légèrement avec du sel et des herbes qu'elle avait apportées. Elle alluma le feu de camp et installa une grille pour faire griller les poissons. Le crépitement des flammes et l'odeur appétissante du poisson grillé envahirent l'air, promettant un repas délicieux. Elle ajouta au poisson quelques légumes qu'elle avait ramenés, les grillant également sur la grille. Les couleurs vibrantes des poivrons, des courgettes et des oignons ajoutaient une touche de gaieté à ce repas simple mais nourrissant. Emma surveillait attentivement la cuisson, retournant les poissons et les légumes pour qu'ils soient dorés de manière uniforme. Lorsqu'enfin le repas fut prêt, Emma disposa tout sur une grande assiette. Elle coupa le poisson en petits morceaux pour Lilo et lui servit une portion adaptée à sa taille. Le chat, intrigué par la nouvelle odeur, s'approcha avec curiosité et commença à manger avec enthousiasme. Emma prit une première bouchée de poisson grillé, savourant le goût frais et délicat. Chaque morceau était parfaitement cuit, juteux et plein de saveur. Les légumes, quant à eux, apportaient une note sucrée et légèrement caramélisée. Elle se sentait incroyablement satisfaite de ce repas mérité, fruit de ses efforts matinaux. Assise sur le sable, Emma savourait chaque bouchée, regardant l'océan étincelant sous le soleil de midi. Lilo, après avoir terminé son repas, s'étira paresseusement et vint se blottir contre elle. Ils passèrent un long moment à se détendre ainsi, bercés par le bruit des vagues et le chant lointain des oiseaux marins. Emma se sentait parfaitement heureuse, remplie de gratitude pour cette expérience simple mais profondément enrichissante. La mer, le soleil, le vent et la compagnie de Lilo faisaient de ce moment quelque chose de véritablement précieux. Tandis qu'elle profitait de cette pause bien méritée, elle se promettait de savourer chaque instant de cette aventure, de chaque souffle d'air frais et chaque instant de tranquillité. Après le déjeuner, Emma sentit le besoin d'explorer davantage les environs. Elle se leva, étira ses muscles engourdis et se prépara pour une nouvelle aventure. Lilo, toujours curieux, semblait partager son enthousiasme. Elle rangea les restes du repas et s'assura que le feu était bien éteint avant de partir. Avec Lilo trottinant joyeusement à ses côtés, Emma se dirigea vers une partie plus sauvage et rocheuse de la plage. Le soleil de l'après-midi brillait intensément, mais une douce brise marine apportait une fraîcheur agréable. Le bruit des vagues frappant les rochers créait une musique apaisante qui accompagnait leurs pas. Ils marchèrent le long de la côte, découvrant des coins cachés et des petites criques où l'eau était d'une clarté cristalline. Emma s'émerveillait devant la beauté naturelle qui l'entourait. Elle sortit son appareil photo pour immortaliser ces moments, capturant les nuances de bleu de l'océan, les reflets du soleil sur l'eau et les formations rocheuses impressionnantes. Chaque cliché était une œuvre d'art en soi, un souvenir précieux de cette escapade idyllique. Lilo, de son côté, s'amusait à chasser les petits crabes qui se faufilaient sur le sable. Il bondissait avec agilité, ses pattes s'enfonçant légèrement dans le sable à chaque saut. Emma le regardait avec tendresse, amusée par son énergie et sa curiosité insatiable. Elle ramassa quelques coquillages colorés et des pierres intéressantes, chaque trouvaille ajoutant à la collection de souvenirs qu'elle souhaitait ramener chez elle. Alors qu'ils continuaient leur exploration, Emma tomba sur une petite crique abritée, entourée de rochers et de végétation luxuriante. L'endroit était magique, presque irréel dans sa beauté. L'eau y était calme et claire,
invitant à une baignade rafraîchissante. Emma ne put résister à la tentation. Elle enleva ses chaussures et se dirigea vers l'eau, laissant les vagues fraîches lécher ses pieds. Elle s'assit sur un rocher, les jambes plongées dans l'eau, et prit un moment pour apprécier la quiétude de l'endroit. Le chant des oiseaux, le bruissement des feuilles dans la brise et le clapotis doux de l'eau contre les rochers composaient une symphonie naturelle des plus apaisantes. Lilo, après avoir exploré les environs, vint se blottir contre elle, trouvant son propre petit coin de paradis. Emma passa une partie de l'après-midi à se détendre dans cette crique idyllique, savourant chaque instant de calme et de sérénité. Elle prit plusieurs photos de l'endroit, essayant de capturer l'essence de sa beauté tranquille. Chaque image était une fenêtre ouverte sur ce moment de paix, un rappel tangible de la magie de la nature. Le soleil commençait à descendre à l'horizon et les couleurs changeaient à nouveau, passant du bleu éclatant à des teintes plus douces de rose et d'orange. Emma décida qu'il était temps de retourner au campement. Elle remit ses chaussures, ramassa ses trouvailles et, avec Lilo à ses côtés, reprit le chemin du retour. En revenant, ils prirent un sentier différent, découvrant d'autres merveilles cachées. Emma était émerveillée par la diversité de la flore et de la faune qu'ils croisaient en chemin. Des fleurs sauvages aux couleurs vibrantes, des insectes fascinants, et même un écureuil curieux qui les observait depuis une branche haute. De retour au campement, Emma s'assit sur le sable, observant les derniers rayons du soleil se refléter sur l'océan. Lilo, épuisé par tant d'aventures, s'étira une dernière fois avant de se blottir contre elle. Ils avaient passé une journée extraordinaire, remplie de découvertes et de moments de pure tranquillité. Emma sentit une vague de gratitude l'envahir. Elle prit son journal et écrivit quelques lignes pour se souvenir de cette journée parfaite. Elle nota les endroits qu'ils avaient découverts, les sensations qu'elle avait ressenties et l'émerveillement constant que la nature lui offrait. Lilo, somnolent, ronronnait doucement à côté d'elle, ajoutant une note de confort et de familiarité à ce moment de réflexion. Alors que la nuit tombait, Emma se prépara à allumer un nouveau feu de camp. Elle avait encore des provisions pour le dîner et se réjouissait à l'idée de passer une autre soirée sous les étoiles. La journée avait été riche en émotions et en découvertes, et elle était prête à profiter de chaque instant de cette escapade, absorbant toute la sérénité et la beauté que ce lieu avait à offrir. Cependant, elle se souvint qu'un commerçant de rue non loin de là vendait des plats locaux qu'elle avait envie de goûter. Avec Lilo trottinant à ses côtés, elle se rendit à l'échoppe, attirée par les odeurs alléchantes de nourriture épicée et de fruits de mer grillés. Elle acheta un assortiment de plats, des brochettes de poulet mariné, des crevettes grillées, du riz parfumé et des légumes sautés. De retour au campement, Emma dressa une petite table de fortune sur le sable. Les flammes du feu de camp dansaient, projetant des ombres chaudes et rassurantes autour d'eux. Elle disposa les plats avec soin, créant un véritable festin en plein air. Lilo, intriguée par les nouvelles odeurs, s'approcha et renifla avec curiosité. « Bon appétit, Lilo !» dit Emma en souriant, offrant un petit morceau de poulet à son compagnon. Ils mangèrent ensemble, savourant chaque bouchée. Les saveurs étaient riches et exotiques, un mélange parfait d'épices et d'ingrédients frais. Après le repas, Emma et Lilo passèrent la soirée à regarder les étoiles. Allongée sur son hamac, Emma contemplait le ciel nocturne, chaque étoile semblant briller plus intensément que jamais. Lilo, blottie contre elle, ronronnait doucement,
ajoutant une note de sérénité à ce moment magique. Emma prit son journal et commença à écrire. Elle nota toutes les petites choses dont elle était reconnaissante. La beauté de la plage, la tranquillité de la mer, la compagnie fidèle de l'îlot et la possibilité de se reconnecter avec la nature. Chaque mot était une célébration de la vie simple et belle qu'elle avait redécouverte ici. Inspirée par la beauté de la nuit, Emma décida de prendre un bain de minuit. Elle se déshabilla et entra dans l'eau, sentant la fraîcheur de l'océan envelopper son corps. Nager sous les étoiles, entourée par l'immensité de la mer et du ciel, était une expérience libératrice et profondément apaisante. Elle se sentit complètement en harmonie avec la nature, son esprit et son corps, renouvelés par cette communion silencieuse avec l'univers. De retour sur le sable, Emma se sécha et se blottit dans son hamac, l'îlot à ses côtés. La douce chaleur du feu de camp et le bruit apaisant des vagues l'endormirent rapidement. Cette nuit, son sommeil fut profond et réparateur, empli de rêves paisibles. Le dernier jour de leur escapade, Emma se réveilla avec un sentiment de satisfaction et de renouvellement. Elle regarda autour d'elle, ses yeux s'attardant sur l'îlot, qui s'était endormi sur une branche d'arbre comme un lion dans la savane. La scène était adorable et symbolique de leur aventure sauvage et libre. Ils passèrent la matinée à profiter une dernière fois de la plage. Emma se baigna, laissant l'eau salée laver les derniers restes de stress et de fatigue. Elle ramassa quelques coquillages supplémentaires et prit des photos des endroits qu'elle aimait le plus. L'îlot, quant à lui, chassait joyeusement les petits crabes, profitant de chaque instant. Le moment de démonter le campement arriva. Emma plia soigneusement le hamac et rangea leurs affaires, veillant à laisser l'endroit aussi propre qu'il l'avait trouvé. Chaque geste était empreint de gratitude pour cette expérience revitalisante. Elle se sentait changée, plus en paix et plus connectée avec elle-même et la nature. En route vers la ville, Emma et l'îlot empruntèrent le même chemin qu'à l'aller, mais cette fois avec une nouvelle perspective. La tranquillité et la beauté de la plage les accompagnaient encore. Emma savait qu'elle reviendrait. Arrivée en ville, Emma sentit la différence dans l'air, mais elle portait en elle une sérénité nouvelle, sachant qu'à chaque fin de semaine, une plage tranquille les attendait, elle et l'îlot, pour une nouvelle aventure pleine de paix et de beauté.